Khai le Pasian hehpihna tawh khatvei nitak, Monday nitak siala i neih, NAD Zomi makaihna tawh Sabbath School i khah zel pen khatvei kipan kik thei hih manin ah, a masa penpen in i biak Topa min phat masa hang. In ah sia teng khempeuh hello ci-in hong nohset ing ei. Hi in ah, live panin hong ngai dingte ahi zong, hong nung ngai dingte ahi zong na vekpi na khut taklam hong len ing. Tunin Topa Pasian hehpihna tawh, lesson thak a sin ding hi hang a, quarter thak ah a lunglut huai mahmah lesson hi a, a diakin ei Adventist te a dingin ah ei pen Bible prophecy ci a, midangte in ah hauhna le nopsak nading cih prosperity gospel te a gen laitakin, pawlkhatte in ah Kha Siangtho thu ultung takin a gen laitakin, ei Adventist te in ah mangmuhna dan zilahte deihtakin a gente i hi hi. Prophecy pan hong piangkhia pawlpi ahi mah bangin tua deihtakin i gen ahi hi. Tunin tua thu i khiatkhelh loh nadingin ah Lai Siangtho ah koici bulphuh ding cih limtaka a sinto ding i hi hi. Tua hi in ah thuthuk tampi takte i paitoh ma in ah i kipat nadingin ah hehpihna tawh, Pastor Lian Pau in ah, hun hon, thungetna hong nei leh ut ing ei, ut hang ei. Thunget ni aw. Kote hong bawl, hong piangsak, hong it Topa aw, na tungah lungdam kong ko uh hi. Nong piangsak a ka nuam uh hi. Nong damsak a ka nuam uh hi. Tuni zong hih bangin, lesson thak kikum thei ding hun nong piak manin na tungah ka lungdam kong ko uh hi. A za khempeuh zong thupha pia inla, thuman muhna hi henla, nangmah nai zawh nang hisak inla, ko a gen ding sia teng khempeuh zong nangman hong makaih inla, na Kha Siangtho in hong makaih in, na gen nop thu, nong hilh nop thu, mite in thei le na deih thu, nong hehpihna in hong thei teksak in, ka zawh dong uh, ka vanzatte uh zong hong letsak inla, bangmah thu siam het lo a, nong gualzawhpih ding Topa Jesuh min suan kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Ok, lungdam ei. Tuni taktak a Sia Mangpi hong lut khinsa hi napi in ah a computer, hoih, bangci a, haksatna khat tawh hong lut thei nawn lo suak hi. Tua hi in ah a mun hong lut, kei a mun hong lut pak hi ing. Hi in ah tua i laibu thak pen, tutung i sin ding pen bel, hemgennate, milimte, limcingte, Lai Siangtho genkholhnate sinzia ding cih hi laibu sung pan hi a. Hong gelhkhia pen Shawn Boonstra ahi hi. Amah pen Voice of Prophecy Ministry ah thugen khat ahi hi. A gelhna sungah bang gen hiam cih leh, hih, Pin le kuih sitpuai mate, gal pianna, 1991 kum a hih Middle East a thupiang pen ah, vanleng helicopter te kizangin tuate pen Mangmuhna lian 9 a neu 2 le 3 sunga a omte, tua sungah, kei lem ci hi a, hai ei pau in ah, kimikauh maw. Tuate hi in ah, tua sungah kigelh pen tua helicopter te gen nuam hi, ci a Protestant sia khat i lai-at thu tawh kisai in gen a, mi tampi takin Lai Siangtho Mangmuhna le Daniel te pen hih bangin khekek uh a, hun thak a thupiangte tawh Lai Siangtho sungah omte tawh kilawm ding bangin ah gen uh hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho limtakin i et teh tua bang hi lo a, Lai Siangtho sungah a Lai Siangtho i khiatna mahmah om pah mawk hi cih thu tuni-in a en ding hi hang. Daniel lian 2-te i et ciangin ah hih ka hih lama limte Daniel lian 2 a lian 7 ci dan a, tuate a kipan hih lamah mate in ah, lim tampi tak om in tua teng khempeuh tu quarter sungin limtaka sin ding i hi, tuate hong piankhiat zia maw. Lesson khatna tuni i sin ding pen genkholhna thukhun pawlkhat cih hi in ah, Lai Siangtho kammal pen Jeremiah a lian 9 neu 24 ahi hi. Ahi zongin a kisialpa hih thu ah kisial ta hen. Keimah Topa pen leitungah itna kip nei-in thutangin a diktatpa ka hih lam hong telin hong theihna ah kisial hen. Bang hang hiam cih leh keimah in hihte ah ka kip hi, Topa in ci hi ci. Hih kammalte i et ciangin ah Topa in ah i kisialh nading pen amah theihna sungah kisialh ding. Cihnopna ah amah theihna cih ciangin ah khuak tawh theihna hi loin amah i nuntakna tawh theihna a gen nuam hi pi pen hi. Mangmuhna sung pawlkhatten simhuai kei, lauhuai hi, hong kikhensak hi ci-in ah a om laitakin Seventh Day Adventist in hihte sinhuai hi. Bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho Mangmuhna a lian 1 mahmah i et ciangin ah hihte simhuai a, theihuai a, tuate thupha sang mi ahih zawkna gen hi. In kum zalom 18 lai-a mi siangthote ci ni in ah pawlpi makaite a kipan mi tampi tak thukhat hual a, upna khat tawh hual in ah a paikhop laitak un, tu hun ciang mi tampi tak i Lai Siangtho theih dan, Mangmuhna a lian 12, a lian 7, a lian 14 gen ding hi leng i gen dan ding tampi tak om ziazua dinmun ah ki-om in ah, tua teng khempeuh Lai Siangtho deihna hi lo a, Korin masa lian 1 a neu 10 sungah i gen kibangsak ding ahihna hong gen hi. Tuni-in tua dingin ah i siate in khat khit khat hong gen ding a, masa penpen in ah Sunday ni thulu tawh Pastor Sia Khai, Siapa Khai in ah hong gen ding hi. Lungdam. Ai ve, Sunday thulu i pai ma-in ah kua teng in hong ngai hiam cih, tu tung pen quarter nihna, a masa penpen lesson sinna i neih ma-in ah nga lawp takin hong na pangkhol maw, online pan 30 bangin hong etsak ei, lungdam peuhmah ei. A sial bangzah pha hiam cih gospel na paisak ziahziah lai un la, 30 hong en aite 30 peuhmah bel a kisial dingin lamhen ang ei. A masa penpen Tuangpu in ah hi hong ci in ah, siate dam maw ci-in a nuai-ah comment hong pia kik ei. Nu Lian Kok, Tulsa panin ah a nihna amen ci-in ah hong gen in ah, Tulsate mah kiza nei, Sawltak Thang Kim in zong amen hong cihsak in ah, Australia panin ah Nu Zen Kawpipi in hello, kimu kik thei, lungdam hang ei. Leitung siat kawmkal ah, i mai Kawlgam zinlinna hangin ah siat kawmkal ah Topa thu gen kik thei. Tua khit tak ciang Nu Nuam, Atlanta panin ah hello, siate dam maw, dam kim tek ung ei, Sia Mangpi zong a dam mah hi ei, lemlohna khat tawh a lai in kebat in ah, Pa Bawi Ngaihte ci-in ah Malaysia pan hi kha ngel in ci, ai na le. Kentucky pan. Kentucky pan mate, amah bel koi a om lian niam thei khangin amen hong ci in ah, Nu Zen Kawpipi in amen hong ci in ah, Nu Nuam amen. Khaipi, Khaipi pen min tam peuhmah in i lawmte khawng zong in thupi mahmah ei, hong dam sawt vo, amen, lungdam hang ei. Laizom Zomi Langpi in ah cidam a hong kimu kiksak Topa tung lungdam hang ei. Siate tung pan zong thumanpha tampi za thei kik ding lungdam lua. Siate in Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Jesu min tawh na sang ung ei. U Cin, Ning Suan Cing in ah, hi siate, Topa thupha, nang zong Topa thupha. Malaysia pan Lili Mamang MT in ah, hello, dam kim tek maw siate, hun sia kawmkal ah hun pha ngah kik zel, lungdam hang ei, hong ci in ah, tua teng tu laitak 32 in hong etsak in ah, den ciangin ah Lili Mamang khit ciang a comment hong pia teng ban et kik ni ei. Tun Sunday ni a pai ni in ah, a sim mite in theitel ta hen ci in ah, i thulu a na en leu cin, hemgennate, milimte, limcingte, lim tam hong pian maw? Ka vei ka tak vua lim hong om zihziah dia ve, tua lim teng i tel le pen tua kha tum sung pen manpha ding ci in ah, Sia Kham Bawi in hong na suaihsak hi in ah, lungdam peuhmah ei. Hi in ah, denin Sia Pan hong gen in ah, Voice of Prophecy a director pa Shawn Boonstra pen thugen a continent khempeuh zin kawikawi in a thugenna teng taih khempeuh pai hi, a hiang mun khat bek ah a thugenna tung lo hi ci. Tua pen Antarctica, tua mun bek tung lo dan hi in, tua lo khempeuh pen a thugenna na kizel mate. A sim mi in theitel ta hen, i sim loh zong thei kisa mahmah lai hi ve hang mate. A sim mi in theitel ta hen cih thu pen Mate lian 24 a neu 15 kibulphuai hi hi. Laisim, pawlkhat ten laisim ve ci, ka gilpin zo kei vaw ci na mate. Laisim gilpin zo lo tawh, mitin zo lo tawh om ve hangin, Christian library ah khawngah a pai hi leng, Lai Siangtho i genkholhnate i et tak ciangin ah, lungsim hong buaisak thei ding, hong kitukalhsak thei ding muhdan le khiatdan pawlkhat kimu thei hi ci-in ah lesson in hong gen hi. A diakdiakin Mangmuhna bang pen kuaman tel zo lo ding cih bang thu pawlkhat ten ah na gen hi. Gentehna pakin ah mi khat in ah Antichrist pen, Anti Khazih pen bangmah hi kei, limcing bek hi li a ci tawh hong om in ah, a dang khat leuleu in hih pen mailam a hong pai lai ding khat hi a ci tawh. A dang khat in ah milim bia Rom kumpi hun sunga mi khat peuh a genna hi ci bangin ah, kigen ngeingai kawikawi hi. Lakdan kibang lo, muhdan a tuam tek om. Hun lui lai-a thuhilh sia khat in ah a genna bangci in na gen hiam cih leh, Lai Siangtho pen gosem luipi tawh kibang hi. Koi dan a kibang hiam cih leh, i tum nop aw peuhpeuh kitum thei hi ci hi ci. Lai Siangtho in bel amah tua bang mawkmawk in bel na kigen lo hi, na kici lo hi. Sim ding, hoih taka sim ding bek kong cial in ah, Pasian in ah kammal a gen tak ciangin ah khiatna nei lo in ah, mawk pau lo, khiatna nei lo in Lai Siangtho gelhsak lo in ama kammal tungtawn in ah thuman hong hilh, hong theisak hi cih pen Lai Siangtho tungtawn pan a i thei hi. Mangmuhna lian 1 a neu 3 sung a i et tak ciangin genkholhna thute a sim mi in bangci, hamsiat ngah ding hi ci lo, thupha ngah hi a ci. A sunga kigelhte za a, a lungtanga a kemte bangci, thupha ngah ahi hi ci. Hih thu a sim a, a lungtanga kemte thupha ngah ci. Thupha ngah nadinga zong simhuai ahihna pen Mangmuhna lian 1 a neu 3 ah kimu thei. Mate lian 11 a neu 29 ah, van gik pua gim mite kei kiangah hong kisuan un, tawldamna kong pia ding hi ci-in ah, tua zahta hong kha mai leh i theih loh khat va ngenin ki-apin sim hi leng zong thei ding cihna hi pah hi. Kisak theih nading ci ni, permit khuanpiuh ciat khat pen Lai Siangtho in hong pia hi ve. Nena Sia Kham Bawi in zong sim khin mete, Jeremiah lian 9:23 ah, pilna kisak theihpih kei un ci. Hatna zong kisak theihpih kei un. A thumna, hauhna zong kisak theihpih kei un. A hiang bangah kisak theihpih ding i hia leh, migi thutang le thumanna a zang Topa theihtelna bekah na kisak theihpih un ci-in ah, kisak theihpih nading khuanzi khat, permit khat hong pian tua pen thuman Pasian i theihtelna bekah kisak theih ding hi ci. University tampite in ah Lai Siangtho pen mi laigelh tawm bangin sin lel uh hi ci. Thupi sim lo suak ve maw? Thupi lak lo. Thu um mite nangawnin zong milim biate tangthu phuahtawm lai kigelh tampi takte sim bangin ah ngaihsun kha ding uh hi. Hi lai ve. Tua leh tua tangthu sungah a deihna laigil a thumungpite khat om ding cihna hong theisak hi. Hih bang ngaihsutna pen upna neite a dingin ah tua laibu a piapa Pasian pen nuihzak huai bang lel ding hi. I up kei le bel nuihzak huai haivai hong bang lel ding maw? Tua bangin ah university ka siapa khat in Lai Siangtho sim napi in ah Pasian aw za kha lo hi. A dangten zong Lai Siangtho thupuak lehlak gawp ta, ahi lo la, la gawp ta. Topa tungah ki-ap het lo. Thuman a dingin ah a lungsim uh hong het lopi in Lai Siangtho a sim mite in bangci, tua thupuakte pen mansuah tel cih thadah mansuah bek tham lo in ah Pasian hong itna siangtho zong pen telkhial gawp ding uh hi ci. Tua bangin Lai Siangtho sim napi in a thupi pen ahi ngaihdan mate, man lo sungah Kha Siangtho makaihna om lopi ahih leh pen i sim dan ahi zongin i hih dan pen lauhuai mahmah ding hi. Pasian thu awlmawh mel lo khat in ah Lai Siangtho sim lel peuh na hi kha ding hi ci-in ah hong gen hi. Bang hih ding na hiam ci-in ah kidot ciangin ah suahtak nang lampi zong ci-in ah na dawng kik hi. Tua leh Lai Siangtho i simna pen suahtak nang lampi zonna ciang bek ding maw ci ahi ve. Pasian in ah Lai Siangtho sim nading ngaihdan man lo tawh Pasian kammal sim ding na hiam? Mate, ngimna man lo tawh ahi zongin mate, lungsim man lopi tawh Lai Siangtho sim ding na hiam? Mangmuhna a lian 1 a neu 3 sungah dena i gen dan manah thupha na ngah ding hi, na lungtangah na belhsak leh thupha na ngah ding hi ci-in ah hong gen ngiatngiat hi. Tua leh i lesson Sunday ni-a a mungtuppi pen in Lai Siangtho na sim le tel ding cih ciang, tua i sim tak ciangin koici tel ding? Thu thum hong gen in ah, nambat khatna, the right tool ci-in ah, a man letnet zangin. Lai Siangtho sim tak ciang, a tool i cih tak ciangin ah, tangthu khawng a man tawh hi ding, ahi zong i up theih nadingin ah zenzen na kamsangnu lai-a te zong a man thu, thuk thutak takte tawh, a piang taktakte tawh etkak ding. A nihna, na tupna, na ngimna mansak limlim ding. A thumna, Kha Siangtho makaihna nuai-ah theihnopna takpi tawh na sim nak leh kitel ding hi cih pen hong genna hi. Ei pilna le ei theihna suang kha lo ding hi hang. En i tel zawh loh pen ei pilna, ei degree te i suan khak ta cin kitel zo lo a, Pasian hopihna le lamlahna sim loh tawh Topa thu Lai Siangtho pen kitel zo lo, hilhkholhnate kitel zo lo hi. Mark Twain in bang na ci hiam cih leh, laibu hoih nono a sim lo mi in ci, lai a sim thei lo mi tungah a hoih zawkna om tuan lo hi na ci hi. Belgium gamah Roman Catholic siampi khat in ah naupang no khat le a sanggampa kiangah, hia laibu hoih lo maw na simsim uh, ci-in a gen hi ci. Tua laibu hoih lo a cih pen Lai Siangtho, nidang lai-a Lai Siangtho sim ding kiphal lo ahih cianga. Tua le a numeinu in ah, siampipa aw, hih ka sanggam nopa in ah tua laibu hoih lo ci na simsim leh a nuntakna hong kikhelin, nidanga zu dawndawn pen tu-in hong dawl nawn lo, nidanga guta pen tu-in hong guta nawn lo, nidanga lai sim nuam lo pen tu-in lai hong sim ta, nidanga sum bekbek a zang pen tu-in ka nu a ding sum tampipi hong ciahpih ta. Tua laibu hoih lo na cih pen in ka sanggampa khel hi ci hi. Tua laibu hoih lo a cih pen Lai Siangtho ahi hi. I sim leh i tel ding hi. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Lungdam ei guai. Monday ni a thulu pen Pasian in amah theihtel dingin hong deih hi cih thulu hi. Tua tawh kikum lehang, Paul in Timote a hanthotna ah bangci dana Pasian in amah i theihtel ding hong deih, Pasian i theihtel nadingin bang kisam hiam cih pen Paul a dong hi leng Timote kiangah a gen. Timote nihna a lian 3 a neu 15 a maw, Khazih Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipan na theihsa hi a, tua hihna zong Lai Siangtho na theihsa mah hi. A gennopna ah i Pasian i theihtel nading a kitangsam penpen Lai Siangtho hi ai ve. In Late laigelhpa in, Salan laibu gelhpa in, Pasian thutheihna pen ciangtan nei lo hi. Tua ahih manin ama pilna theih ding pen haksa mahmah hi, ci-in pulak hi. In Late 139 sungah en lehang, na sim leu cin 1 pan 6 hi inah, tua tantan sim kei ni inah. Topa aw, kei nong sittel a, nong thei khin hi. Ka tutsukna le ka dintoh nong thei a, a gamlapi pana ka ngaihsutna nong thei hi. A neu 5-na ah ka nung le ka ma nong dal a, ka tungah na khut nong nga hi. Pasian theihtel ding bel hampha, mi hampha hi, ci phot ni inah. In Pasian bangci theihtel ding, Pasian in amah i theihtel ding deih. Topa Jesu hih leitunga a om lai-in zong, amah mah mi na theih ding deih mahmah na cina uh a guai. Thungai tengin. Bang hang hiam cih leh a nungzuite kiangah mi in kei kua hong ci a le ci ai ve. In a tomte no e le ci ai ve. Hih lai-ah Pasian in amah i theihtel ding bel hong deih mahmah. Aw, tua dan ahih leh Pasian theitelte nuntakna bangci banga om hiam? Tua Sunday ni-a Siapa Khai gen nunung lian pen Pasian theitelte maw, Pasian nuntak dana nungta ahih mana, Pasian i nuntakna kikhel pen Pasian theihtelna hi aw. Mi tampi takin ka piangthak, ka piangthak sepselep ci in, a hiang a nuntakna kikhel lo. Tuate bel gawl tung piangthak a cihte na ci unla. A hiangin hitakah Pasian theitel taktakte maw, nuntakna kikhel hi ei. Roma a lian 11 a neu 33 ah Paul uh genna ngai lehang, Pasian nasepnate maw, sittel zawh ding hi lo, kantel zawh ding zong hi peuhmah lo ci ai ve. Paul uh in tua mana gupkhiatna gelna pen maw, Lai Siangtho bulpi i ngimna hi. In hitakah Pasian i theihtel ding pen Topa lunggulh mahmah khat hi. Ci ni inah, in ahi hang, mite in Pasian pen a thupi lo khata a ngaihsut hang, Hesaya bangin a genna maw, bang na ci gen hiam cihleh, Hesaya 55 a neu 9 en lehang, vantung pen leitung sangin a san zawk mah bangin, keima paiziate zong nomau paizia sangin sang zaw a, ka ngaihsutnate zong nomau ngaihsutna sangin sang zaw hi. Tua mana Pasian i theihtel ding amah a ut mahmah ahi ve. In Late i 139 i a neu 6 a i sin mah banginah, a neu 6 ah bang na gen hiam cihleh, tua bang theihtelna kei a dingin lamdang lua a, sang lua ahih manin ka ban zo kei hi, ci zen ahi ve. In en lehang, Pasian in a ciangtan om lo le pilna kim nei ahih manin, in Pasian lungsim peuhmah telcian zawh ding hi lo hi. Tua mana Hesaya sungah a genah, i maw, no ngaihsutna sang, kei ngaihsutna sang zaw, vantung le leitung a kiteh theih loh mah bangin na ci maw. In tuate hih lai-ah nungzuite in amau mipite tungah lungdamna a thu a puak uh teh genkholhna tangtung ci thei zel uh hi. Hih tua siate hong gen mah banga ka nung ua lim ziazua teng pen in khiatna nei mahmah in maw. Tua limte pen bang hanga kizang hiam? Hihte in khiatna a nei mahmah ahi ve. A hang pen i tel nading a khatvei lai-in, tua i tel bangin gen leng maw, nang le kei in Lai Siangtho sim kha lo ding hi ve. Ahi hangin hih lai-ah Topa Jesu in amah tel dinga hong deih dan khat en lehang maw. Hih lai-ah Johan, Kolose a lian 1 a neu 16 le Johan a lian 1 a neu 1 pan 3. Johan a lian 1 a neu 1 pan 3 bang lot ngah i hih teh gen leng, bang ahi a Pasian in i theih ding a deih maw? Na ngai leu cin, na sim leu cin, a kipat cilin thu a om hi. Thu in Pasian tawh omkhawm a, thu in Pasian ahi hi. Tua thu tawh na khempeuh kipiangsak a, a kipiangsakna khempeuh lakah thu lo a kipiangsak khat beek om lo hi, ci ahi ve. Tuate, tua thu pen ci-in a neu 14 ah mihing bangin hong suak a, eite lakah hong nungta hi, ci zen ahi ve. Tua thu pen kua a? Topa Jesu ahi ve. Tua mana Topa Jesu in maw, nang le kei in i theih ding deih mahmah hi ei. Tua bang theihna pen in i nuntak kong khel in maw. Tua manin Nang le kei a ding a kul mahmah hi. Lungdam mahmah ei. Amen. Lungdam hang ei. Lian Pau in a hilhcianna hong bawl khit tak ciangin tun live ah 50 in hong en in ah 47 bangin hong sialsak maw, 47 bei bang kisial in ah lungdam hang ei. In Star Nunu in ah, hello Sia Teng, i dam tek hia, kei Delhi pan hi ngei ci in ah, India pan zong en om ei, lungdam hang ei. Nu Lian Kok in amen ci in ah, Kim Neu Tin zong amen ci in ah, Mawngkhai Seven in ah amen, zingkal pha Sia Teng ci in ah, nisuahna lam pan gen in ah, Khaipi Korea pan hi ngei ci in ah, Korea pan, South Korea pan maw. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo pan in ah, Sazang Nim khat in zong hong na ngaihsak hi ei, lungdam hang ei. Kham Mung No, hi, hal ei thial hin cin kimu lo sawt ei siate, cidamin kimu kik thei hi man in ah lungdam hang ei ci in ah Kham Mung No in gen ei. Lun Bawi in ah, kei guakin lesson ka sim ciang tel zo ngei loin nong gen ding kal uh na ngaklah mahmah den ing. Siate Topa in hong cidamsak hen la, hong gen densak zo ta hen o ci in ah lungdam hang ei. Lun Bawi. Don Nu in ah, hello Sia Teng, dam maw, dam kim tek ung ei, kihel thei lote zong a dam mah hi ei. Zosian in zong amen, lungdam ei, siate zaknop lua ci in ah, Sakol lam a om lai tam maw, siamah Zosian. Pa Khup That Mun in zong zaknop ei siate hong ci in ah, Mang Zo, Messi Pau Pui in zong amen hong ci in ah, Vung Khek Sen Nunu in zong amen le thungetna sai khat hong lak in, Nu Nuam in hi lua ei siapa Khai ci in ah, den a kei gen laitak in ci. Amen ci in ah, Nu Zen Kop Pipi in amen ci in ah, Ciang Muan Pa, Kawl pan maw, Tahan pan ai dia amen hong ci in ah, tua khit tak ciang Pau Mung in zong amen, Pum Kham in siapite kician thei ngiatngiat mah uh ci ei, ei le ei i et sang kitel zaw tham ei, lungdam ei ci in ah, KC Thang To Hing in ah Aussie pan hampha lua ung ei Sia Teng, Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Nu Nuam in ah amen, thupi lua ei Sia Lian Pau ci in ah, laitak 58 in hong et laitak hi, tun Sia Dal Mang hun ka to suak pah ni. Khat le thulu thumna, a thulu pen Daniel kammalte imcip ding ci la, imcip ci kammal zang in ah, sincip ciang kikhel kei inteh. Daniel a lian 12 neu 4-na i sim takteh bang ci gen hiam cih leh, bei hun a tun mateng hih laibu sincip inla, theihna hong khang dinga mite kilehsuk kilehto ding uh hi, ci hi. Hih kammal pen sincip, Daniel thu teng pen sincip ding, bei hun a tun mateng cin, hun a tawpna hong tun kuan dong sincip in cih thu hi. In sincip cih kammal a zatna mun dang khat a om in, tua pen Mangmuhna lian 22 a neu 10 ah hi in. Ahi zongin ah Mangmuhna sung leuleu ah hun a bei ding hong nai ta hi manin sincip kei in ci sese ve. Tua in ah hun kilamdanna hong gensuk. Daniel hun lai-in biakna kuanzia le genkholhnate tangtunna kilamdang ahih manin sincip phot in ah, Mangmuhna hun tak ciangin hun nai ta ahih manin sincip kei in cih sawlna na ngah uh hi. Hih mun nih ah hih sincip kammal na zong hi. Tua in tuni in ah hih hun bei hun a tun matengin laibu sincip in a cih kammal a khiat dan nam thum in, tuate ensuk ding hi hang. A khatna, Daniel 12 neu 4-na genna ah, Khrist hong kum ma-in mite i khiatna, Khrist hong kum ma-in ah, tu-in ah vanleng tawh khual, mawtaw tawh khual, zinna khual, zin tuamtuam, technology khang mahmah ding a, science zong khangto mahmah ding a genkholhna hi ci-a a khia om uh hi. A nihna khiatna leuleu tak ciangin ah, manlang tak khualzin theihna, meileng, vanleng, mawtaw, tembaw-pite zong khualzin manlang khualzin theihnate, tuate gen nuam hi ci-in a khia om hi. A thumna, hun bei kuan a tun matengin cih kammal na khan in ah, tua gen takteh a hun hong nai zo cih zong kammal Mangmuhna sung gen ahih manin, tengah Daniel a laibu kisincip ding a cih tak ciangin Daniel i genkholhna khempeuh Daniel in ah sincip phot dingin, Mangmuhna tak ciangin ah sincip kei in ci ahih manin, Daniel i genkholhna teng tawlkhat koih diah phot ding ci-in ah gen nuam hi ci-in ah khiatna thum om hi. Tua in ah Adventist in tuni in ah i zat ding kammal pen tua thumna, Daniel i thugenkholhnate tua cin sin kheuhkheuh phot o ci-in ah, Mangmuhna hun takte, tangtung tung takte sin kei in ah phalhkhia mengmeng o a ci-in ahi cih pen tawmkhat en suk ding hi hang. Tua in ah kumza tampi sung Khristian mipil thungaihsunte in ah Daniel bu hong hilhcian uh in ah, a diakdiak kum 1260 thu hong hilhcian uh tak ciangin ah, kum 1798 kum in ah bei hun a kipanna hi phial ding hiam thei lo. Tua prophecy a tangtun ni tak ciangin Daniel a genkholhna hun tawh kituak in ah theihna khangto ding a, tua theihna pen Daniel bu theihna khangto ding a, in kum 798 khit tak ciangin ah a lamdang mahmah thupiang khat hong om ding hi ci-in ah na khia toto hi. A diakdiak in ah 1798 khit ciang thupiang kum 1843 kum a tun ciangin ah nicin tangin muh dingin thupiang khat hong om hi. Tua pen bang hiam cih leh, a kilangtang in ah hih thupiang pen William Miller i Jesu kumkik ding a naina tua khanlawhna hong tangko pen tua sincip phot ding a a kisawl hi ci-in ah kimukhia thei hi. Tua sungah tua vantungmi thumte i thupuakte ciantakin ah hong kitel ta a, kitangkona tawh cianlai pawlpi hong piankhiatna tua a gen nuam hi cih kimukhia hi. Adventist in leitung bup a tuam in ah nasepna Daniel genkholh hun beikuan, tua hun pen Daniel gen hun beikuan ciangin phalhkhia in hongkhia in a ci pen Adventist in leitung bup tuam a a nitsamna uh vantungmi thum tangkona a gennate, Daniel i genkholhna sin nawn loin a khahkhiatnate uh tua gen nuam hi a. Tua panin ah cianlai pawlpi hong khangkhia hi ci hi. Tua hi in ah Adventist in zahtakna pawlpi in ah leitung bup tuam in a nasepna khang ding a cih tak ciang, khang hi a cih tak ciangin ah meileng tawh khualzin a manlang ding a, pilna tuamtuam, science tuamtuam pilna khang mahmah ding a ci tei lo zaw a, Daniel thu theihna khangto mahmah ding ahih manin mite khualzin sung khualzin to ding thu thehthang kei ding uh hi a ci hi zaw hi cih tuni lesson ah hong gen suk hi. Tua hi in ah hih khantohna Daniel bu genkholhna tangtung deuhdeuh ciang mite in ah lawm mahmah in, Jesu kumkik ding lawm mahmah in, khualzin suk khualzin to in a genna tawh kituak in, tua laitakin ah tua tawh kilumlet thu khat hong piang hi. Thu khat cin hi, thu nih tuamtuam tampi tak gen thei in cin, tua theihna khan sungin leitung mialpi in a khuhna hong om to hi. Tua mialpi teng bang hi diam? Hih tengah tampi tak gen man kei ning. A khatna ah a bul pen in ah Loki Rome i upna tawh a kimemat Sunday tanna le Sunday tawh kilehbulh Eden hun pana a kicing, a kikem to, a kitawlnga toto Seven Day Sabbath a kimuhkhiat a Adventist a tangkona tun tak ciangin ah tua Sabbath ni hun pen mi khempeuh in ah nelhsiah ta uh hi. Tua pen mi tampi takte in ah mithum thuak a khuamial sungah a omna uh a gen hi. Adventist khualzin zia in ah tangko ziahziah ciangin ah pawlpi tampi takte in Sabbath mu lo ahih manin ah mial lakah amah om hi ci-in ah gentehna khat hong gen hi. A nihna, Khristian a tamzawte in ah Loki upna mah zui-in sihna a si thei lo kha om hi ci hong um uh a, i sih khit ciangin nopsakna lut in Pa kiangah kahto a ci zongin, ciangah mawhna bawl ahih manin hell sung tung in ah meikuang sungah lut uh hi ci ahi zongin, tua upna hong om to in ah Lai Siangtho in a gen hi. Sihna phawkna om nawn lo hi cih pen um lo ahih manin khuamial sung mah om lai uh hi. Khuavak tang in genkholhnate tangzai semsem in khuamial sungah hih nam nih a tawm pen tuni takin hih khuamialpi nih sungah a lut ngeingai uh hi ci hong gen nuam hi. Tua hi in ah tuni takin ah thuman hi a ta in ah i theih zenzen ci, i lesson a gen ah Thuman hi a tai thei ciang tak ciang a, Sabbath ni man om hi, Sunday hi lo hi. Sih ciangin a phawkna om nawn lo hi. Hell ahi zongin vantung in kuamah kah lo hi ci a, Lai Siangtho bang lian a i phawk theihna pen lungdam huai mahmah ci. Zong kiniamkhiat huai mahmah hi ci lesson sepan nga ti. Tua hi na hi tangah tuni takin a i phawk dingin ah, tu sang i phawk dingin, tu sun i phawk dingin ah, Adventist phawkkhiat teng pen Daniel a hunin na sincip phot o ci a, yang Mangmuna in ah sincip kei o, hong khia o hong cih leuleu pen Adventist a khangkhia, vantung mi thum tangkona kitangkona le thuman tampi tak a pholhkhiatna uh, leitunga thehthangna uh tawh a gen ahi cih pen i lesson bang gen teng pen ciamteh teh ni. Topan thupha pia hen aw. Hei le, lungdam hang ei, siapa tung panin ah. Ya, Daniel mate sincip cih thu mate kician taka za thei man lungdam mahmah hang. En tuni kei kong panlak nading pen Wednesday ni hi na, a kammal sin mate, study the word cih thulu tawh kisai tomno khat hun la na kikum khawm ding hi hang. Tua hi na, dotna hoih penpen, nang koi bangin ah Lai Siangtho sim na hiam? Lai Siangtho na sim tak ciang koi banga sim na hiam? Nidang lai-in ah inn ka hawhna khat ah lawmte khat in bangci gen ngei hiam cih leh, Lai Siangtho a sim ciang man, wathu sim dan a ka sim hi ci. Wathu sim dan a na sim kha hiam? In nang bangci sim na hiam cih pen thu masa in i ngaihsut dingin deih hang. Adventist te tangthute i et tak ciangin ah a peng thei ngei lo mate, a peng thei ngei lo. Ya, siapa thugen siam mahmah, Adventist ahi lo, American Baptist Minister William Miller in koi banga Pasian thute sin hiam cih tuni-in ah tomno khat en masa ni. Amah pen, amah background en leng pen lokho mi khat hi lel in ah, Lai Siangtho pen limtak a hong kan a, Pasian thu nakpi tak hong gen tak ciangah amah i thugenna, amah i muhzia a sang thei pen 50,000 panin ah 100,000 bang pha ding hi kici mawk ai ve. In tu laitaka Kawlgam a om Adventist te sang tam zaw mai ding hi maw. In aman koi banga Lai Siangtho sim hiam cih en ni. A khatna, aman pen Lai Siangtho a sim kipat ding ciangin ah koi panpan hiam cih leh Piancilna a lian 1 a neu 1. A deihna peuh panpan lo in ah, a neu 1 a patna lian panpan in ah, tua takah hoih taka dam taka a verse te mate Lai Siangtho a neute khat khat hong sim to deudeu. In tua khit teh aman koi banga hong sim hiam cih leh Lai Siangtho pen i hong tehkak zel maw. In koi banga hilhcianna om hiam cih a Lai Siangtho mah kihilhciansak in ah tua bangin aman hong sin to hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho a sin ciangin ah lawp mahmahna, theihnopna lungsim tawh sim hi ci. Lawp mahmah, Berea mite dan hi lo ding mate, Pasian, Paul te thugente man hiam man lo hiam cih mate, Sawltak a lian 17 a neu 11na sunga nisimin ah Lai Siangtho tawh limtakin ah en cian uh, sit kik uh hi, a cih dan a tua bangin hong sin hi ci. Tua khit teh aman Lai Siangtho mal khat ciat in ah a deihna om hi cih pen um hi ci ve aw. Lai Siangtho hi mal khat in ah a khiatna, tua mal khat hi mal khat ten amau khiatna, a mal khat sim in ah khiatna kician a deihna om hi cih pen aman tua dan na sang hi. Tua khit teh Lai Siangtho i hilhcian nading pen mun dang pan hi lo in ah, a hih Lai Siangtho ngiat mah, amah pen hilhcian dingin ah hih Lai Siangtho ngiat mah hi. A zenzen a midang khat peuh pen tua Lai Siangtho hilhcian dingah i sap khak a, i cial khak a, i nget khak ahih leh pen amah i deihkaih dan hong pai loh, hong pai khak loh dingin ah kidop huai hi ci-in aman gen hi ci. Tua leh a tawpna aman bangci ngaihsut hiam cih leh Lai Siangtho sinna pen upna a thupitna pen mate, telna pan a, theihna pan a upna a thupitna, tua pen aman thupi ngaihsut mahmah hi. Tua teng tawh aman pen Lai Siangtho pen koi banga interpret ding, koi banga telkheh thei ding a cih tawh aman golhsuk tak ciangin ah thu li hong suah hi. Nambat khatna, Lai Siangtho khempeuh pen kisam gai hi. Nunglam bang Lai Siangtho bu khat ka et pen Daniel thubu om lo mawk ai ve. A Daniel thubu pen koi tak a om hiam ci a ki a khia hi mai tam a ci kai ve. In cih dan hi na, pawlkhatte pen Lai Siangtho pen amau deih teng deih te tan a dangte deih lo. In amau deih lohte pen sim nuam se lo, kum khat a khat beng sim lo hi le lai ve. In cihnopna hih William Miller in ahih leh a khatna pen Lai Siangtho bu khempeuh kisam hi. Old Testament, New Testament a vek a kisam gai, a vek a thupi. Maw taw, i tel gai dingin a hoih ta lim ta sin dingin a thupi gai hi ci. Thu khatna hi. Thu nihna bang gen hiam cih leh, dena i gensa mah bangin a hih a kammal khempeuh in a mate a khiatna nei hi. Tua ciangin hih kammal khempeuh zong hoih taka, a lim taka, a laimal khat hi khat zong hoih taka i et cian ding kisam hi cih thu hi. A thumna, Lai Siangtho hilh cian nadingin pen mundang pan hi lo zaw dingin a hih Lai Siangtho ngiat mah kihilh ciansak kik ding, a khiatna pen hih sung pan mah la kik ding hi hang cih thu hi na. A lina le a tawpna bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah hong hilh hiah mangmuhna i cihte, ahih kei leh gentehna in a tuamtuam turan namte zong pen hoih tak mah a amaute pen a khiatna a kihilh cian ding pen thupi hi ci-in a man tua dan na sang hi ci. Tuni-in ah hih pa i sandan pen historical interpretation ci hangin Adventist pawlpi in zong i sandan tua dan mah ahi hi. Tuate tungtawnin Lai Siangtho hilhciannate i nei to a, tua bangin ah Lai Siangthote i kankhawm thei ahi hi. Tua man tuni-in ah nang Lai Siangtho koi banga sim na hiam, mata? Lai Siangtho sung i et tak ciang pawlkhatte pen bangci in, aw, Thuciam Lui pen a tanglai hi, a ci, Thuciam Thak pen ahih leh tu hun in ah ci, mata, Thuciam Thak ciang Pasian pen itna hi in ah, tua pen ei a ding hi, Thuciam Luite pen thukham hun hi, a Pasian pen a gilo hi cih bang a ngaihsun uh hi. Ahi hangin i biak Pasian pen kikhel ngei lo hi, mata. Malakhi a lian 3 a neu 6na sungah i Topa Pasian pen kikhel lo hi ci hi. Hebrew a lian 13 a neu 8na sungah Jesu pen zani, tuni le a tawntung in ah a kibang den hi cih thute na om hi. Tua manin ah Lai Siangtho Thak sungah Thuciam Luite zong hoih taka hong gen kik a, Topa Jesu ngiat in bang kammalte gen hiam cih leh, Moses in keima thu gelh ahih manin amah um taktak hi leuteh kei zong nong um ding uh hi. Ahi hangin ama laigelhte um lo na hih manin kong gen thute bangci up theih ding na hi uh hiam, na ci hi. Topa Jesu ngiat in zong Mate a lian 5 a neu 18na sungah van le lei a maimang zongin thukham khempeuh a tangtun khit mateng ci ve. Laimal neu khat ahi a, laimal them khat nangawn ahi zongin ah mangthang lo ding cih thute na gen hi. Tua manin ah Lai Siangtho Thuciam Thak sung a gennate ah Moses le kamsangte laibu khempeuh a kipan Lai Siangtho buppi na ci ngiatngiat ding in ah Lai Siangtho pen a vek a a kibang ahihna hong pulak hi. Tua manin Lai Siangtho i sim tak ciangin ei deihna khat, pawlkhat lai in tua topic khat tawh deih taka i gen gawp ciang, ahih kei leh tua tawh kisai ei deih dan ah i khiat gawp uh ciangin ah tua pen hong man thei lo a. Hiah bangci, mata, a nung lam ah bangci, a masa lam bangci, tua man bangci, ahih kei leh Thuciam Lui ah bangci, Thuciam Thak ah bangci, a vek a etkak a i sinkhop ciangin ah thuman a kitheitel bek ahi hi. Gentehna Thuhilhna a lian 12 a neu 7na sungah ama pumpi lei suak kik ding a, nuntakna a pia Pasian kiang a kha ciah kik ding hi cih khawng, mata. Ahih kei leh Luka a lian 23 a neu 43te, a man takpi kong ci in ah tuni-in Paradise nang tawh omkhawm ding hi cihte pawl pen kikhial mahmah hi. Tua ahih manin a nungte a bang gen a, Thuciam Lui a bang gen a, hihte bang a deihna hiam, a context bang hiam cihte limtaka telcian a, hoihtaka i sin ding pen thupi mahmah hi ci-in tua teng gen nuam hang. I biak Pasian in ah i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Online pan tunai langval deuh hi panin ah 64 in ah online panin ah hong etsak laitak hi in ah 57 in ah 57 i vei hong kishare sak maw, lungdam mahmah ei. Hi in ah comment hong pia teng simsuk ning in ah hih lai-ah Ya, Bethel Kik Tabernacle Zomi SDA ci in ah a pawlpi group min uh le kilawm, tua in amen hong ci in ah, Bawi Vung in ah ken tuni lap lo, na nung ngaih kik ning ei ci in ah, kician takin hong gen pha sitset ei, lungdam ngei Bawi Vung. Lo San Lek in ah, hello, hong en man pan ing ei sia teng, ka lap tantan, na man dong uh a et a ngaih a hanciam mahmah khat hi ing ei ci in ah, Tavuan ci mahmah lungdam ei lo san lek, cing leklek in ah amen ci-in ah thungetna sai khat hong khak in ah, Laizom Zomi Langpi in ah amen thupi lua Sia Dal Mang ci-in ah thungetna nih hong pia ei. Dai Za Mang in zong amen hong ci in ah, Do Kap in amen, Nu Nuam in hi lua hi ven Sia Dal Mang, mite a ding thu kingetsak hi ven ci. Maw, Nu Nuam in misi ci, misite a ding thu kingetsak a ci nuam hi ei. Tua khit tak ciangin ah Vungsen Nu Suan Tak in lungdam ei siate Topa thupha hong ci in ah, Suan No in thupi lua ei ci in ah, Tung Khai pi le pu in ah amen hong ci in ah, Ciang Muan Pa genkholhna thuthuk tampi za thei lungdam mahmah ing ei. Siapite Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Topan nang zong thupha hong piaksak ta hen. Nu Nuam hi kisai Sia Mung Tawng ci in ah, Sia Mung Tawng gen laitak Cin No Thau Mual in ah zaknop thei mahmah ei siate hong ci in ah, Teute Na Lak in amen ci in ah, Nu Zen Kop Pipi in ah amen, ngen tel huai mah ei, kamsang zuau tam lua ta ci in ah, tua tu laitak 55 in hong et laitak i comment tua zai ei. Tun a man nading lamah Sia Kham Bawi a khupna hun pia to ni ei. Ok, Thursday ni thulu pen limcinna maw, ahih kei leh a taktak maw cih thulu hi. Hih munah scholar-te zong kithukim lo zong om kha thei ding ci-in ka lamen hi. Tua hi leh Mangmuhna le Daniel sungate limcing maw, ahih kei leh a taktak maw cih i kigen ma-in tun comment a na at un la, limcing hi a citen LC, a taktak a citen TT na ci dih vo guai. Hi in ah, hih tengah prophecy i sin ciangin ah i theih ding kammal, limcinna tampi tak na na om in ah, milim tampi tak na na om hi. Tua takah prophecy a nampi nam nih i khen ding a, general prophecy ahih kei leh classical prophecy a kici, khuatual a dinga kimu kamsannate pen ganhing ahih leh zong a ganhing pen a pualamah i muh theih namte ahi hi. Cihnopna ah gentehna in ah sahang khat ka mu hi ahi zong, humpi khat ka mu hi ahi zong, sakol kang khat, sakol puang khat ahi zong, tua pen general prophecy kici hi. A hiang a zenzen in ah kamkei khat hi in ah lutang li nei ci pah mah lam hi. A pualamah lutang li nei kamkei om lo ding. Kha li tawh thuah ci, hiah i milim maw, hih gei ah. Hih hi pen. Hiah humpi khat mu in ah kha, muvanlai kha nih nei ci. Humpi muvanlai kha nei ci bang om lo a pualamah. Tua bangah a om thei lo ganhing nam a mu ahih leh, tuate pen apocalyptic prophecy ci in ah hun nunung a ding tawh kisai muhna ahi hi. Ok, hih tengah tua milimte gentehna hiah a nihna bang pen vompi hi in ah, tua vompi bang pen tu hunah Lai Siangtho thei a kineite in ah, hih pen bel vompi pen tu laitak Russia te in ah vompi pen amau a dinga ganhing thupi ahih teh Russia gam hi ding hi ci in ah, a kizom a sim lo, historical cih en lo in ah, a tangthu en suk lo, humpi pana vompi paisuk cih bangin ah ngaihsun lo in ah, a utna khat a ut dandan a la ziau in hong let uh teh, Lai Siangtho hong khiat uh teh hong man nawn lo hi. Tua pen lauhuai mahmah hi. Tua hi leh tu in ah en suksuak ni in ah, Daniel a lian 7 a neu 7 i et teh kisawm thu hong gen hi. A lipkhaphuai ganhing le sapi lina le a ki 10 a neihna. Daniel a lian 8 a neu 3 ah i et ciangin ah, sapi, tuu le keel kimu in ah, tua takah tuu pen in ki a neihna pen ki nih nei in ah khat sau zaw hi cih gen a, tua in bang kawk hiam cih leh ki i cih pen bel gam a kibang lo gam nih ahih theihna hong lak hi. Daniel a lian 7 a neu 24 i et ciangin ah tua kite pen kumpi 10-te hi ci-in gen a, Daniel a lian 8 a neu 21 en leng zong kineu khat tua keel talpi mit kikal ah kineu khat po in ah tua pen kumpi khat hi ci-in gen hi. Tua ciang ki i cih ciangin ah a Lai Siangtho in a khiatna ah, a Daniel sung mah kidawk pah a, kumpi khat hi thei, gam khat hi thei. Ci ciangin a politic gam, politic kumpi khat hi thei, tua khit ciang gam khat hi thei cih a Lai Siangtho in khia pah ahih manin ah ei tuambuai kul nawn lo, i upmawh khat mawk gen kul lo, a Lai Siangtho in gen ahih ciang a Lai Siangtho gen dan a i khiat pah ding ahi hi. A nihna pai ni in ah, Mangmuhna lian 1 a neu 16 i et ciangin ah, Topa Jesu lim kidawk a, a muk a kam sung panin ah lang nih hiam namsau khat pusuak hi ci hi. Efesa lian 6 a neu 17 ah Pasian kammal pen lang nih hiam namsau tawh kibang ci a gen a, Hebru lian 4 a neu 12 in zong, lang nih hiam namsau tawh kibang ahihna, Pasian kammal pen lang nih hiam namsau tawh kibang ahihna gen a. Tua ahih manin ah lang nih hiam namsau i cih ciangin Pasian kammal a gen nuam hi ci-in ah a Lai Siangtho in khia ahih manin kithei pah hi. Mangmuhna 12 neu 1, numei khat, nupi khat thu kigen a. Tua numei pen pawlpi ahihna, ahih kei leh Pasian i mo ding ahihna, Mangmuhna lian 21 a neu 2 mah, Jerusalem khuapi pen mo kizem banga a kizem ci-in ah na na gen hi. Efesa lian 5 neu 31, 32 et ciang nupa ki-itna le nupa kikal kizop dan ding pen Topa Jesu in pawlpi tawh a kizop dan ding tawh na na genteh a. Tua hi ciang Topa Jesu pen a pasal dan, pawlpi pen a zi dan in ah na na genteh ahih manin numei a cih ciangin ah mimal ahi, mazih peuh hi lo in ah pawlpi ahihna kilang a. Jeremiah lian 6 a neu 2na ah, Zion a tanu susia ning ci-in Pasian in Israel mite ngimna tawh a genna i et ciang pawlpi ahih kei leh Pasian mite a kawkna numei in maw, a kawkna tua kimu hi. Tua khit ciangin ah Peter in ah, Peter masa lian 5 neu 13 sungah Rome khua thu, Rome khua siatna thu a gen nadingah Rome ci-in gen loin Babylon ci-in na gen a. Amau hunin Babylon om nawn lo hi napi in ah Rome ci-in a min na na lo se lo in ah Babylon na na ci se hi. Tua teng i et teh Lai Siangtho hih kamsanna tawh kisai a i muh minte le ganhing lamdangte hi zong na a tuamtuamte pen mate literal, a taktak hi lo in ah figurative mate limcinna vive ahih lam i thei hi. A hiang thu khat leuleu panin ah i theih lai dingah Jesu hong kumkikna cih khawng, tua khit ciang kum 1000 manna cih khawng, tua khit ciang Jerusalem biakinnpi cih khawng, tua khit ciang sangkhat theh li tul li cih khawng, tua khit ciangin ah ni 2000 le ni 1000 le ni 200 le ni 30 cih khawng a kipan, 60 cih khawng a kipan, kha 3 le, kum 3 le lang cih khawng, kha 40 le kha 2 cih khawng a tuamtuam na na zang zel. Tuate, tua a ni teng bel tattat ci ni in ah Jerusalem khawng, ni 1000 khawng, tuate pen literal in la ding maw cih hong hi to leuleu ding maw? Literal a i lak kei leh a tuam khat hong hi ding. Mangmuhna khempeuh pen vekpi a vanthak le leithak om hi ci leh vanthak le leithak pen literal hi lo ci zel kei leng kingah lo zel. Tua ciang literal pawlkhat na na om in ah a limcing pawlkhat om ci ni. Tua ciang tuate gel hong musak, mukhawmsak nuam ing ei. In ah a hiang i lesson in bel a tua literal pen hong hilh kei zaw in ah figurative hong hilh zaw ci ni maw? Tua khat i theih ding, tua kisamsa ing. In tua sungah tua hi ciangin ah, i lesson in hong hilh dan tua om in cin. Tua bang hangin ah Pasian in ah a limcing bekbek tawh hong pia se hiam cih thu tawh kisai hi tengah a hang lian bel thei khang ci. Ahi hangin ah, hih gentehna sapi lina pen Rome te hi ci-in ah tangtakin kigelh hi leh mi siangthote a bawlsiatna, a gitlohna, a gamtatna uh tua sang uang zaw kha thei ding hi, kigen thei lo maw? Tua khit ciang i Lai Siangtho khawng pen amau hun khat lai na na kem phitphet uh ahi ve, kuamah bel pia lo bilbel uh in. Ahi hangin ah amau pen tua hi cih kithei mawk leh na phial mang ding, na na mangsak ding, na na susia mang kha thei maw? Cihte a kipan a om thei lua na hi. Ahi hangin ah bang hang hiam cih thei khang. Ahi hang Topa in ngimna nei in teh cih upna nei zaw hang maw? Hi in tua hi in ah i theih zawh loh zong om mah. Mailam ah i theih lai ding zong om kha mah in teh. Ahi hangin ah tua teng i theih ding kideihsak hang ei. Topa in ah i zak thute i tankim ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen, amen. Lungdam peuhmah ing ei. Siate in ah kiciantakin tuni pen introduction dan hi in ah, Friday ni ah kamsangnu i lai-at maw taw, Kidona Lianpi laimal 341 pan 42 quotation te thupi sak deuh teng pawlkhat hong sim ning ei. Siapipite le mipil pawlkhatte in ah Daniel le Mangmuhna laibu pen eite i ngaihsut phak hi lo hi ci uh hi ci. A hiang Jesu mahmah in ah kamsang Daniel sung panin ah ama hun hong tung ding thu na gen in ah, hih lai a simte in tel ta hen ci-in ah Mate 24 a neu 15 na gen hi. Manglai in ah Mangmuhna pen Revelation ci-in ah ZIV in bel Kilakna na ci-in ah, tua bang thupuakte thupi hiam cih leh a kitel zo lo hi cih pen a laibu thulu mahmah tawh kilehbulh pah linlian hi ci ahi ve. A laibu i thulu pen Revelation Kilakna hi limlim ta ahih ciangin kitel zo lo ding hi cih pen a laibu min tawh kilehbulh pah malam hi. Tua pen tel zawh loh ding Pasian in Lai Siangtho hong pia lo ding hi ci a gen nuam hi. Mangmuhna teci panna en leng, mihingte in bangbangin mihing tel zawh loh thuthukpi hi ci mawkmawk ngam uh hiam? Thuthuk a kipulak hi a, a kihong laibu ahi hi. Denin Sia Dal Mang gen ciatciat maw taw. Daniel ah khak phot in, koih phot in, Mangmuhna in hong ta in, hong ta in mate. Kholhkhiat hun hi ta hi, ip cipcip ding hi nawn lo hi, cih pen hong gen hi. Pasian in mihing tungah hong piak a thupi mahmah leitung beikuan cianga thupiang ding teng hong hilhna ahih manin ei a dingin manpha mahmah. Pasian a dingah phattuamna om lo, ei mihingte a dingah phattuamna om dinga hong theihkholhsak ahi hi. Pawlpi i phutkhak ding thuthuk mahmahte le a dipkuat huai thute pen hong lakkhol ahih ciang en i tuah tak cianga bangci, aw, manpha sia cia kiginkholh theihna le upna thakhauh semsem nadinga lak ding, pawlpi omzia ding, a lauhuainate, kidonate le Satan le Pasian pen a kido den in a tawpna Pasian zo ding hi cih hong mukholsak sitset hi. Thukhial pan thuman ah hong kihei mi peuhmah in lauhuaina le langdona thuak ding om cih hong hilh hi. Leitungah bang thu hong piang ding cih thei loin khuamial sungah om cip lo ding hi a, omhuai lo hi. Khuavak hong kilak zo hi. Tua leh hih genkholhnate saki khawng mate humpi khanei khawng a bang hang gen lia lua, hih teng genkholhna Lai Siangtho in bang hang gen hiam? Lai Siangtho ah i upna hong khangsak ding hi ci. I upna hong khan nadinga hih genkholhna teng pia. Tua khit tak ciang Pasian om takpi hi cih zong hong lak hi ci. Tua khit tak ciangin mailam thu zong Pasian in thei khinin tuate hong tungto ding hi cih zong hong lakkhol. Na khempeuh a thei Pasian ahihna zong hong lakto semsem hi. Tua leh genkholhnate i gen tak ciangin a man lo a khia tawh, ahi lo lo a khia tawh, tua bang a om ziazua lakah eite koici-in kidawm a khekhial lo ding i hiam? Thessalonika masa lian 5 neu 21 ah, thu khempeuh sittel inla a hoihte lenkip in ci. Kawlgam men kicim ta hen, amen mawk cih ziauziau ding hi loin, a kammal bang gen hiam? Nang sih nading khawng a kigen le halleluiah amen cih ding hi lo a, hoihtaka thu ngai-a sittel ding ahi hi cih pen i lesson i hong deihsak ahi hi. Hi inah, i ni ciahpih nop khawng i gen nop tua sung tengah kammal khat mal nih a om pak dia. Om lian lo mate, Sia Kham Bawi. Om lo maw? A om kei leh tun minit 2 cian lai in, maikal ah a kician zaw inah lesson te kheuhto ding inah, tun hun zawh lungdam kohna Sia Dal Mang mate. Sia Dal Mang inah hun zawh lungdam kohna ang neihsak leh thu mang ei. Thungen ni. Topa lungdam ung ei. Mihing lungsimte tawi mahmah in ka muhna zai het lo hi napi in, na thute a theithei ding ciang khat Topa nong dom toh manin lungdam kong ko hi. Tuni in a genkholhna laibute ka et uh ciangin, ka sim uh ciangin, ka vaikuan dan ding uh, thupi ka sak dingte uh, ka khiat dan ding Topa nong hilh ahih man Topa lungdam ung. A za ngai khempeuhte inah genkholhnate et ciangin a phen siam zaw ding, a let siam zaw dingin na tate khat ciat thupha hong pia inla, nangmah a dingin ah tangko tuak, genkhiat tuakte Topa a genkhia ngam ka hih theih dingun, hih theihna namkim tawh Topa na tate thupha nong piak ding hunte nong zawhsak lungdam ko in Topa Jesu min suang ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei, maikal ah kimu kik ni ei. Topa thupha, shalom.